Muini Karebi ni aretha kihoto kia mwana wake uria wakwiriire mutino-ini wa barabara akiuma thukuru wa anake wa Chavakali. Karebi augite urugamiriri wa thukuru ucio nduri uramuhurira thimu gukinyiria riu niguo kumumenyithia gikuo kia mwana wake kana gucakaya nake. Hau gabere Karebi hataririe amenyire ndeto ino igie gikuo kia mwana wake kugerera nenda-ini cia ukinyaniria. Ongereire hari mundu urahakirwo na ciringi 30,000 akiuria kana mwana wake no aume mbeca icio. Karebi ahoete a Kenya mathie na mbere kumuhoera ihinda riri aragikorwo akigerera kahinda karitu. Akenya mwena wa comment section makorwo magicaka na mundu gwitwo Karebi ena msoke bunge akauga so painful kulea mtoto afike hapo then a pass, may God grant him strength. Ena Peter Jakia kwa pole kwake but gutire kihoto kigana na moyo so ache kusiasa na ombe Mungu ampe acceptance. Pole sana gutire kihoto kigigana na moyo so ache siasa na ombe Mungu ampe acceptance. Ena Karo Waithira Kariuki akauga it's so painful but arahakago niguo gukorwo gugithia atia. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ngakorwo ngikuihoya na gitio kinene ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino.